nang ba, bo chini elaka se thang tongya nang ble. Bono jesa jaga phano malai thung, bazar phano malai thung, lama phano malai thung, chwngno loija rwma hai khe bono emon khe chwngbo loija rwnai hwnwi tini se ang Anjit no sao. Tobo bono nai nai no, Mandai hamjwk thanai no nai nai no hwnwi ang hwnmale kwrwi. Bo Mandai bo area o tongya nango, chini area se tongna nango hwnwi se ang sao. Bo bini bwsajwk bwsai bai bujak tongmale, ang bai tongma para hachal di. Bini bwsajwk bwsai bai kok banglai walai tongma jaga lo, tamle ani dai wngnai ba? Ha, tamle ani dai wngnai? Borok bahai khe, bahai khe kok sisai mankha. Khe abo maya tamo chwngno loija ri mankha, mangsa charwnani hwnwi. Tamo chwng bo bai mangsa papai charijaknai borok da. Chwng nogo ma chaya bwsa da. Bo bai mangsa sejak sejak pai charijaknani hwnwi mairang tam tongna nangkha. Chwng mairang tam tamwi mangsa papai ringwi charijaknai borok ya bole. Sabo khe o tuni khe tongna da gosidi. Hini himphuru ani bai songphuru o bwrwi bono sung se nagira na phu. Tar mane borok khibi bwsai phu ani bai khibi sirjak bo. Ha? Khibi tang bising te bo tang ani bai bo. Joli hwn bai kok tong ba bo to sai ka. Yak bai to bwtharmani chini da bwthar hwnba. Yak bai ese kharo hwnma hwnwi khalka chini da kharo hwnba. Bo khibi kalai nwngmani abo bo sak sak bo bwtharmani abo kalai ya diba. Ano tata sawi, ani tamjwk chamai ano bati sawi tonwi, ani bwsa thwi thangkha, ani bwsa thwima da, ani bwsa thwimani omo tamjwk chamai, omo tamjwk chamai, tatal samang samang bono bono sijawi, ano mang sijawi kok sanai, ani tamjwk chamai, che, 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 case gwnai, ang puri kari phainai, support. Abang dauk tai buchong haino hai je munungni nukhung phai sok bai kha, borok chwngno nuhurmani yagulo borok tomni bagwi nuhurkha chwng bong khukti chwng khlaina nangkha. Puilano chini thinang jati norokno lamsukna wngkha, tamni bagwi chwngno le je man hwnba. Hambai, hwnkhe nokno mari hwnmani karon hwnkhe chwng je o swkango chini, chwngno je chini yang borokno chwngno je allegation phaipai tongmani, abono chwng tini clear khaina bagwi nokno mari wngmani. Tamo kokno ne, norok chajakya ne clear khaina bagwi, bongni kokno phirno nani bagwi. O je borok o swkango je samani, ano je samani je bwrwi twlangwi kharo hin samani. Tobe khe abo kubui no bwrwi twlang no kharkha, tobe khe bwrwi twlang phano ang o bai khe tongya je tabuk ang bo ani bihik bwsa bai no kwchang kwchang khe tonglaio, bihik bwsa twi twi ya khe. Hinkhe je borok bo tabuk omo hai khe Topon Debbarma bo, bo omo hai khe dului twi tongha, hinkhe tini omo hai wngkha tongkha. Oboni twi no mane chajakya kok ma phirok. Aboni bagwi. Je borok to nono bwrwi twi khai tongo, omo jotono tatal da? Abo tatal ya, kubui no. Kubui no, kubui no. Pas soi jona twi rogo kharo rok hinwi sama rok, abo twi jora twi kubui no. Abo bebak tatal, pas soi jona twi hinwi sama bebak tatal, ang khoroksa no twi ang kharo. Abo bang sapta kaisa pas din rok sikuna. Hwnkhe ang teisa bwkha phirogwi maya nangwi, bihik bwsano maya nangwi, ang bono teisa phirok rohor phika. Bo bo teisa thanani hinwi gosigo ba bono phirok rohor kha. Kha tang tei bwsano tei khoroksa, bukhuk jora chwng kok salainai, borok bo kok phirokmung bono tongmani ba, hwnkhe baile nwng le tamni bagwi le nwng je borok allegation khlaimani no chajakya wngwi bo bono chajakya wngwi nwng, tini kok nwng nukjakna. Borok ano kok silchamani hwnkha hinkhe bongni thwinai Munung Debbarmani bini buani bwsajwk kaisa chini Mandai hamjwk phainai tongo. Bono ano ampao hwnwi borok ano kok silchamani twiwi ang joliwi tini kok phirokmung rwna bagwi ang nong media bwskango ma nukjakha. Karon tamoni bagwi hwnkha hinkhe Mandai hamjwk thanai bwkho bwrwino nai nai no hwnwi bono ang hwnmale kwrwi, abo hai khe hwnmale kwrwi. Nwng kuno sama kwrwi, amai rok no. Abo hai hwnwi khe ang sato sao, tokhon abo hai khe le ang ampa buma kwrwi. Borok jeta ang abo joliwi ang ani jethino saya bumani hwnkha hinkhe chwng manwi twi phaikha. Manwi twi phaimani pore bongni bwrwiko gate ni se chwng nongphaiya kho. Aphuru bini o je Mandai hamjwk phaini bwrwi bo wngkha nok sapai khai kwlangnai rokno mangso seja seja paisa rwnani hinwi bo pura ebra mairang tang tatang tang khe mairang ebra tamo. Hwnkhe abono twi ang jolikha. O borok sobo, o borok je, a borok bumung Sebika da hwnkha mo tamo bo yang Mandai hamjwk phaio Sonjoy bai kaijago. Ma agini purana Mandai kwcham Gormani para o. Hwnkha hwnkhe bo abo hai khelaiwi hwnmani belai khe ang chajakliya, karon tamni bagwi chajakliya. Bo kaisa neremchi bini kaki thwimani neremchi kwthar chai tongtwtwi bo bahai khe mangsoni kokno sawi, bo bahai khe mairang tamo chwngno loija riwi mankha. Chwngbo borok munchu sago thor thwi gwnang, bo haino chwngbo thwi gwnang bwle. Bono, bo chwngno sabo, saphuru chwngbo jolikha. Bono tabuk hinmani bo bahai khe bo jolikha, bo jolima hai khe chwngbo jolio. Karon tamo bagwi abono joliwi ang ani jethi bai ah jaga malai rwkha, hwnkhe ang ani jethini share khai rwkha. Jethi nai naigra di. Obo bahai khe hwnma kwlai kha, neremchi kwthar chai tongtwtwi. Mungo nok sapai khainai rokno mangso seje seja paisa rwnani hinwi phai khe mairang tang tatang tang thang khai tamwi mankha. Abo belai khe chaya kwlai kha, nwng cha da chajak hwnwi ang jethini swngkha. Bo to bo jaga thang tongya nang ba, bo chini elaka se thang tongya nang bwle. Bono jesa jaga phano malai thung, bazar phano malai thung, lama phano malai thung, chwngno loija rwma hai khe bono emon khe chwngbo loija rwnai hwnwi tini se ang ani jethino sao. Tobo bono nai nai no, Mandai hamjwk thanai no nai nai no hwnwi ang hwnmale kwrwi. Bo Mandai bo area o tongya nango, chini area se tongna nango hwnwi se ang sao. Bono chwngno loija rwma hai kheno bono bazar phano malai thung, lama phano malai thung, bono chwng loija rwnai. Obo hai khe se ang sao. Bo bo jaga thang tongya nango. Nwng le kok le tangwi ma sana kwlai kha? Abo tamni bagwi sana kwlai kha, hwnkhe bo chwngno loija ri rwkha. Tamoni bagwi logi rwkha? Nok sapai manwi twi phaijakmani bagwi borok tension kajak kha ta. Nok sapai khainai rokno mangsa sese sesa paisa rwnai hinwi bo pura mairang tamwi khwna rwjak ba o mairang. O mairang tamwi khwna rwma bagwi ang logi jangjak kha. Bongni nokhla borok kupulung tongo, nuka borok kupulung tongo. Aborok jotono khwnai tongbaio. Hwnkhe buini bwskango abo hai khe hwnjak kha, hwnkhe mangso si sese sesa paisa rwjaknai hwnkha khe abo bo bahai khe sajak kha naidi. Neremchi kwthar chai tongmani bisingo. Borok simi bo chaya bole, chini yang bo joto neremchi chai tongo, bongni yang neremchi chai tongo. Neremchi chai tongmani bisingo bo bahai khe hai khe sai mankha. Kwcharo kok bathak nai kwlai kha, kaisa kok swngmung tongo tei kisa. O jani kokno. Khajani takhuk song mono allegation omo khlai tong tei kisa. Bo kunu bwsa tabuk je nini tamo khlai omo? Mwnai. Obo se je nono je nwng hini tongmani. Sebeka. Daran bwsang khlai kha. Sebeka kunu mungsa wngkha hwnkhe bono dai hinwi borok yasi surwi tongmani chwng nugwi tongo. Tei oboni twi no bo tini kok phirogwi ma rwo. Khajani takhuk song. Tei nwng tam, tei tam sana muchung sagra. Bini bwsajwk bwsai bai bujak tongmale ang bai tongma para hachalsi. Bini bwsajwk bwsai bai kok banglai walai tongma jagalo tamo wngkhe ani dai wngnai ba? Ha, tamo le ani dai wngnai. Borok bahai khe, obo hai khe kok silsai mankha. Hwnkhe ani borok je tini yung acid chawi ani borok langma chongmani. Abo hwnkha hwnkhe sabni thani dai, bongni thani dai wngkhana bole. Bong thani dai borok sajak kwrwkai, abo khe borok jolina rwngliya. Abono simi borok jolina rwngkha. Hwnkhe ang khe jolina rwngliya. Borok le sini borokno murder se khaisika bole, murder se khaisika. Abono twino ang tini joliwi, abono ang joliwi, bono sao, bo elaka ro thang tongya, bo swngbai si sini elaka thang tongya nangna bole. Bo bahai khe abo mairang tamo sungno lojari mankha mangsa charwnani hinwi. Tamo swngba bo bai mangsa paisa rijaknai borok da. Chwng nogo ma chaya bwsa da. Bo bai mangsa seja seja paisa rijaknani hinwi mairang tamjakna nangkha. Chwng mairang tam tamwi mangso papai ringwi charijaknai borok ya bole. Sago thwi hor gwnang hwnkhe chwng joli naino. A kokno phirok ma rwnaino. Tobo bono nai nai hwnwi le ang phirok ma kwrwi. Borok bahai khe ano bini thani dai hwnwi borok bahai khe hai khe borok silchai man. Abo kok pura tatal. Borok pura phek khai borok kariwi borok silchawi sai tongo. A kokno. Kok banogwi pura borok tatal pura sai tongo. Bahai khe le bini bihik bwsai walalai tongma jagle bahai khe ani dai wngnai ba. Hwnkhe ani bwsai bai ang walalai tongkha khe aboni bagwi bo ang buino dai rwnai. Abo kok pura tatal. Aboni bagwi ang tini o kokno phirokmung ma rwkha. Social media ni bisingtwi. Thinang ni bisingtwi. Khoroksa chini bai tongo. Chwng bono swngnai, bobo kok phirokmung no rwnai. Nwng tamni kok phirokmung rwna muchung kha? Ang hwnkhe kok phirokna rwnani muchungmani hwnkhe bo sao bo khe bai se kunu wngma kwrwi pho. Wngma kwrwi hwnkha hwnkhe bo o audio recording no khwnawi bo utor rwna wngthung. Audio recording riyawi bo, bo khwnayawi bo bahai khe ang wngma kwrwi ani bihikno ang oko bazaro phaidi phaidi hinwi phone khaiwi bo saharwi phaikha hwnkhe bo tangwi bini bihikno bo joliwi domki rwphainani kok tong. Bo kwchang kwchang swngwi, "Nwng hai tang de, hai hai tang de," hinwi bo staff nai tongphuru rogo bo segwi se tongo hwnkhe hwnkhe bo nogo ringwi bujugwi tongkha hwnkhe bo bini masongno sajak sogwi kha hwnkhe hwnkhe chwng bo ani baino kwthang ma rwgwi khamu. Bo tamo wngwi bo baino kutuk kwlangwi ba bo nokni kutuk kwlang tongo. Bo niji sak sakno bo thwi tong suk thung hwnwi bo khai kwlangmani gwnang. Omoni bagwi bo amtwi khe bini o kok samani jotono tatal. Haijak kok mang bo jotono sawi tongo. O Topon Debbarma, Topon Debbarma. Bo sai tongo, wngkha ani bihikno ang bwthaya, wngkha ma kwrwi hinwi bo saya diba. Aboni bagwi ang bini kokno phirokna bagwi ma nukjakha oro. Bo audio recording khwnawi bo buino sanani wngthung. O audio record no buko khorok wngkha kwnwi khe tongna da gosidi. Hini hinphuru ani bai songphuru rogo o bwrwi bono swng se nagira na pho. Tar mane borok se bihik bwsai wngsi ani bagwi khibi se rijak se bo. Ha? Khibi rijak bising tei bo tang ani bai no bo joli o hin painani kok tong ba bo to sari kalai kai ang tiyang ma gwnang ni bagwi bo sari bwsai no mana muchung khna. Mana muchung kha bo sana se nango ang tamo tiyang liya. Do ang ham thang se no bo sana se kok ble bo tang ani bai no homki domki rwi bo nokni kutul thana kok tong ba. Bo da kok kwchang kwchang khe toni kha hwnkhe ani bai ani pisongno sahajak thangwi mali kha hwnkhe ang bono kaham nugwi kamo bini kok teibo khna kamo bo clear bo wngwi hamnani lama phai man kamo bo tabuk success khai pai no se bo tai ponto bo ani bai no ko chwng bwthama kwrwi sa yak bai togwi bwthamani chini da bwtharo hwnba yak bai acid kharo hwnwi ma hwnwi kharkar chini da kharo hwnba bo khibi kwlangwi nwngmani abo khe bo sak sak bo bwtharmani abo kwlai ya diba. Omo ta ani phirokmung. Khabang tak tai bwskango tai khoroksa nini nukhungni bini bai kotor baino clear babe je bo tini borokni je kok phirokmungno rwnani bagwino chwngno nuhunmani omo kheno chwng tini bini bai bai. Bai le nwng tamoni bagwi le bongni kokno chajak ya wngwi nwng kok phirokmung rwnani bagwi chwngno mano hwnjak. Ang khai ani mwnai thwimani bwkha swkang. Ani mwnai no ani gosno sisai kok swnam bagwi bono betlai je joli o dukhu nango. Borok ani mwnaino aswk se chajakya hwnkhe ang phirok rwo hinwi sakha. Bo se ani mwnaino bwkrajwk, bwkra ani buai ani mwnai khe buai singkhe mwnai bwle. Bo se borok ani ama bwskango sama se borok mala khaio. Hwnkhe tabuk ayang ama bwskango sana sakha bo borok mana kha khaio. Bui khwnao bui awai wngmano hinwi mana kha khaio. Hwnkhe ani hamjwk amtwi hinwi soimang soimang tongkha, bujok di, bujok di hinwi, hwnkhe hinwi ang bo je sama kono ang ma sao ta. Bujok di, bujok di hinwi sao. Hwnkhe ani ama bwskango sakhai bo, bo ta phaidi, ta phaidi hinwi sao. Hwnkhe wngko hinwi sata, hwnkhe ang khe o buma, bwsai to, ta topon, wngko ta, buai phano ma sajina, bo moro sano thapla sano, bini guna nang malai phiyo. Bo se, bwkrajwk song, ochai nanya nanya hinwi twlangma se, wngko, tong, gori nagiri nagiri hinwi sai se, amtwi rok hinwi ani mwnani sikri sokor bai ton tono. Hwnkhe ani mwnai ta kisa bongni borong wngko, teisa bujuma tongkha, bwsla no kuma tongkha le ta kisa ani mwnai teisa amtwi suicide wngna nangla khamu. Abo borok ani mwnai no mang aisi yang borok mang sijai kok so ani mwnai no borok no bwtharna kwlaio, borok no ang teisa phano saja se nangnai, saja se nangnai. Ang bono teisa phano chwla bo tikhlai nangnai, bwrwi bo tikhlai nangnai. Aro kiting rok jotono proof tongo. Aro se chwng kok thokai sama gwnang khai. Te do, bo Topon Debbarma se aswk se bihik bwsano khel khai naikini khai tongo hwnkhe. Tangwi bo suicide bo mane bo thwina na. Bo borok naikini khaima tong hwnkhe ta kisa ang mwnai bo wngkhamu. Borok jar nasigwi se khaima kwlaio. Borok ta kisa wngma tong hwnkhe yang buma phano bini bai song tongo, bini buma pha song tongo, ani ama ba song tongo ha. Borok ta kisa taisa wngma tong khe le, o khaikhe borok se khaima kwlaio, borok se khaima kwlaio. Bongno ang teisa phano saja nangnai, bwrwi tikhlai nangnai, chwla tikhlai nangnai. Ang je ani koi ano ani mwnai sai kwlangma kono se ang ma sao. Borok o koi ma, borok do next time o jesa borok phano, nwng phano, ang phano, nwngko mane amtwi wngya na twi khe bongno teisa phano ang saja naio. Bongno ang phiyokya. Jelo tala janai janai janai. Bongno betlai chaya kok ekta khai. Borok jotono tatal, jotono tatal. Bong sale borok onek khaima gwnang bwle. Borok jotono tatal sai tongo. Bong teisa phano saja nai. Phiyokya ani mwnai bwtharmani phiyokya. Borok bwtharma kwlai nasik bwthar bwtharma khlaima kwlaio. Aswkno ani kok. Ani bwsa kwmai thangmani ang aswk ano tatal sawi, ani chamjwk chamai ano baji sawi tonwi, ani bwsa thwi thangkha. Ani bwsa thwima da, ani bwsa thwimani obra chamjwk chamai, obra chamjwk chamai, tatal samang samang bono bono sijawi, ano mang sijawi kok sanai, ani chamjwk chamai, che, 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 case rwnai, o bwrwino kari twi phainai, Swapanno, Toponno, Toponno, case rwnai, o bwrwino karinai. Koli bo karinai, juri bo karinai, Topon bai, o bwrwino case rwnai, kunu kok kwrwi ang case rwnai, kunu kok ang case rwnai. Ani bwsa kwmai thangmani, bomtwi bwrwi bai bo gisi khai tongo, mo nana nani phansa. Mano Topono bwswk tiyang khomta tongna nainai. Bwswk tiyang khomta tong. O bwrwino bo kari twi phainai, Topono bo karinai ang case ri rwnai. Ei, parani bijamani borok khwnabai de. Tatal sawi ano phachi sawi mang, khwi tonwi bahamjwkno khwimang khwimang, ani bwsa tabuk kwmai thangkha. Ang ta, tai chamwijwk, tai chamai, chamwijwk chamai, ang ta yakanani, yakaya, ang ta yakaya, ta yakaya. Bwrwino bo karinai, chwlano bo karinai, kunu kok kwrwi case rwnai, ang case rwnai. Ang case rwnai, hamjak hamjak ya aswk, ani chamiri aswk kaham, ani bwsa bo kaham, chamwijwk chamai bo kaham, ne ang aswk tongmani. Ha? Ano bo nwng case rwnai, case rwnai, ang Swapanno case rwnai, Toponno case rwnai, yakaya. Aswk da ani bwkhano aswk da, oko khaikha ano, durbo khaisika ani bwsano bwthai sika, borok tongma kaham, chama kaham, phwrwngma kaham, ani bwsa amtwi gala khamu. Ani muno amtwi kama gala khamu, ani muno kama gala khamu. Yakaya, yakaya, ang case rwnai, yakaya, ang case rwnai. Kok sao, bo se twi tongnai, bo se chanai, bo se khainai, hari khlai khe ani bwsano koda phai, phaiya. Bobo, borok check da khai, check da khai, ani bwsa saichung ma thwi ma tongmani. Saichung bwsai phaiya. Hu, borok, hwnkhe buini nogo dol bai chua nwng tongo. Dol bai ang tong tongo, chai tongo. Amtwi jaga o, ahai, irai hinwi sa sawi, ani bwsano muthwiya chaya khaiwi, kosto khai tongo. Bwkhano osojjo khaiwi tongo. Ani angsajwkno, aboni ani angsajwkno, borok bwtharo, nasik bwtharo, ani angsajwkno nasik bwtharo. Munungno, ani munungno nasik bwtharo. O lukurok, o recording ni kokno khwnawi, Topon Debbarma no tamo khainani nangnai, obo norok kaham khe sadi. Topon Debbarma o bwrwino proof tikhlaiwi ma phunukna nangnai lukurokni bwskango. Obo ang naio, abono twi ang justice khainai. Bono phachi order rwnai, case rwnai, obono Lukuni bwsang twi phunuk pai phuru bo ma phunuk paina nangnai jeske phano o proof. Mo ani nokni borok rok je ano chalogwi tongo hinwi kok silwi tongmani ani bebak tatal. Ani ama babu song si je nangmani jotono chalogwi tongo. Hinkhe phiya ani ama babu song maya phuru borok sini chalogo. Haiphano ani ama babu song kisa borokno sini phuru. Hinkhe ang agi moi songwi tongphuru bo mo song kisa misa walai. Bwrwini kokno twi nua rogo thangwi kok sao bwrwi bai, hinkhe nogo tong. Nwng nugwi tongo ta? Nwng wahai panda khorang rok khna khna ka je o bwrwi rok bai kok sai tongmani? Omo to khwnaya. Khwnaya hinkhe nwng bai khe sai mankha bo ba bwrwi rok bai kok sai tong khna rok hwnwi? Moi sao hinkhe sai mankha ta. Nini moi sao hinkhe sai mankha ta. Hinkhe bongni nok nukhung rogo le kuno walai kebengmung rok nwng torwi se tongo ba, bong nogo se tongo ba? Bwrwi tei simi bongni nukhungo walai. Nwng borok walaimani nwng koibar rok nukha na? Borok walaimani to kwbangma bar nukha, bwrwi tei walaimani ta. Hinkhe nono thingmotwi rok bono tongphuru mai chari chari? Thingmotwi masa. Thingmotwi masa na? Nini bumung? Ha? Nini bumung? Ani bumung Elina Debbarma. Taktwi bwskango tini no omo kheno borok je Topon Debbarmani nukhungni borok je kok sai tongmani, obo jotono tatal hwnwi boni khuktwi norok khwnai mankha na. Tini mampli bwtwi nangjakha thinang jatini mampli khe norok naiwi no comment khai sawadi somni cha somni chai. Khe omo khe nai tongdi thinang jati je sak jotono no hambai khulumkha.